okorigereri gwite ekebunge ekenene gosa amarika manene igakorwa ase egetabu kia Mariki 13 kebungo kia 25 na omo ne 25 na kabere, yani 26 27 na egoteba ng'a nerio na barora omwana omwanya bantu ogochegora ase amare ne chinguru chinene na obonene na erio natome abamalaika basangererie osangerekane kurwa ase chinsinyo inye he will gather select from the four winds, from the farthest part of earth to the farthest part of heaven. Ase chinsemo chionsi ndatebe ng'a ase omuntu w'Egeswahili ng'a na atawakusanya wateule na atoma abamalaika baye banyare koba bagosangereria abachore kurwa ase chinsemo enye chinse na kurwa ase omoerio bwense goika aria omoerio oigoro koreng'ana ne amarika amachenu osome omonwe oyo obwate ase eng'encho ya chingaki tindi kogania ng'a twakorana ere chingaki kona korigia negenire ng'a koigura amarika ayo koreng'ana na omonwe obwate hapo watamwona mwana wa mtu akija katika mawingu na kwa nguvu nyingi na utukufu, ndipo atawatuma malaika zake na kuwakusanya wateule wake kutoka pepo nne, kutoka mwisho wa dunia hadi mwisho wa mbingu. Eyi Mariki eyo 13:25 na kemo na 25:52 igonta gete gochaka ngoteba ng'a ase lesson ye chume eye bari twarigereri gocha kiara talirera tokoyegera yone samari igontwarora ng'a elesson eye igegochaka echume eye nomogano omweng'e kegima ase egetabu eki kia Mariko twakorera 12 ase Yesu agokwanera amang'ana amanene kegima igoro ya egekorwa ekenene giokwegena kegokorwa no omokungu oria omoboraka, lakini oyo oruete chibesa chinsinini kegima no twakorerete naende no twachakera ase egetabu kia Mariko 12 bono korwa ororo omana gosuka gochia ase Mariko 13 ase agochakera gokwanera igoro ya obobani onye nditwa bwate chingaki tangana erera ng'a naki obobani bwatoikirie amatuko aya naki obobani bwarigererigwe na naki ebisaku ao biabere bigotumeka obobani goikera ekerenge ebibiria yabete gekobiswa na buna birecha nyarete koba kagwata gakonyara koba kagosagana abara abo monene erinde banyare kweba igoro ye bibiria na omweri oye naki okwegena kwa bange wasirite bantu babeire bagokwanira obobani ng'a obobani buna monekero gokwana egetabu ya Danieli giokomanuka igo babeire bakorigereria ng'a naki amang'ana aya gakwanetwe engaki eri omobani arenga ororo igo naririoka arenga aye eng'encho na abande bateba ng'a yaya obobani obo nobwa amatuko agochigocha na abande bateba ng'a yaya omobani obo mbwaerete igo bono mbobwati nsemo ase tore na ebiombe ao biabere bigokwanera obobani bono ase encho chingaki chitaiyo ng'anchere nchakere iga Mariki 13 egoteba igoro ya obobani igoro ya omochie o Jerusalem na kobwa mono ekaru eri ya Jerusalem na amange erinde gwakorigereria egetabu eke kwaminyoka ase amang'ana aya agokwanurwa nabo iga ase egetabu kia Mathayo 24 nonye Luka 21 ngokwanera ere igoro ya okogwa bono kwa Jerusalem na gwetania na omweri goika omweri bwense naki ekogera bono ase egetabu eke kia Mariko 13 akobeka maiso marora obobani obo bokogenderera ase chingaki echi chiomobani buna Yesu agokwana engaki ya Yesu goika omwerio bwebiro gose bwe engaki ekero okwirana kwa Yesu eria kabere nabo igo twarora ng'a amang'ana iga akogenderera kobwa mono ekero abanto bakorigereria obobani banyara koba bakogwerera bateba ng'a okorora ng'a obobani obo igo bogokwanirwa koreng'ana na amang'ana aetire kurumaiga nabo igo na amang'ana agochigocha ase amatuko amotwe korende buna koreng'ana abange bagokwanera buna bono Yesu engaki ya Mariko niga akorwa amorokereriwa koreng'ana nokoiraneria riborio gose abanto buna babeire bakweboria
bataranyora obomanyi buna bono okobwa aboroki baye mbaboretie amabori bono naki Yesu akoiraneri koreng'ana na okobori kwabo. Nabo igo amabori aya amange nogotaigwa enchera ebwenerete yaani ekenyamori otogoga misunderstanding abanto bataigweti batabwati obomanyi boisaine ase ring'ana buna koreng'ana ebwenerete. Naki gekoera Yesu akoigeria bono ebiene ebi bibire ebieng'encho ase obogima bwa omokristo nabo igo na ase obomanyi bwa omokristo. Yesu tari iga akorwa ndatebe ng'a obobani igoro ya amatuko agochi gocha motuoka korende niga akobachika aborokigu baye bonsi engaki eyio na engaki egocha ng'ana ki bakwearigania ase amatemu agochi gocha. Eri nari ring'ana rinene ntagete gokorera ase ogokwarigania eresoni yaye introduction ng'ana ki eng'ana enene Yesu akoreta iga neri ng'ana ki iga atagete kokorora abanto iga atagete korwa amorokereriwa erinde bonsi beariganie chingaki echio yaani engaki eyio yarenge engaki ekorogu ng'a bono na amatuko agochi gocha naki bakwearigania. Aye naro amang'ana amanene kegima togokwanera bono omwanchani ekero nkorigereria engaki eria ya Suleimani ekero abagaka bakoereswa bagotebiwa ng'e ekaru ngochiere gosariwa ekero bakorigereria ekaru eria ase egetabu gia Ezira isato kebungo gia 5 na 3 goika 13 ekaru eria yagachetu na Zerubabel ekero bakoyerigereria igo bakoiyeria amariga naende ekero okorigereria Herode oyo ng'a Herode the Great iga atagete koreta kobwatania abayahudi ase engaki eyio nomanyete ng'ange ki agenderete abanto okonyora bansire gwatananekana bono Herode iga atagete kobeka abayahudi amo ase eng'encho ya okoroisia ekaru eye ebwenere buna yabwenerete koba igo akanyeroisia ase enchera yabene kegima onye ndii nabwate ase ngokworokia enchera neranyagachete gati yabwo enchera ekorokana buya abanto mbare basomerete kwagacha chinyomba kero bagochora emabu erio ogotwara inde ochi kwagacha enyomba kero okonyerigereria igo okonyora ng'eroisiri buya sana. Bono emapu ya ekaru eye enchera echorire buya omonyamorero agoteba architectural marvel that the disciples praised before Jesus yaani enchera yarosetiwe igo ndatebe ng'ana ki igo yarosetiwe na obong'aini bwa igoro mono erio ng'a nonye na ekero aborokiwa bakoyerora ekaru eye igo bakoyetogia ase obosio bwa Yesu korende Yesu ere tarochia amagena ayoka iga akorora goetania amagena ayo ya erigori igo nogoteba ng'ana ki ethabu nero ororo engiya ekorokana nabo igo na ebinto mbiro ebinene ekero okorigereria enchera chitoto chiaye chiagachire enchera nonye na egechuri gochigoro aria ekumbire buya iga ekorire igo okorora ng'a niga ekorokana buya sana. Korende Yesu ere ekero akorigereria iga akorigereria goetania amagacha aywo bosa amagena aywo agachire getabu nabo igo omana korwa ororo origereria ng'ana ki ere orora mpaka engaki abana jeshi abarwani b'Abarumi ng'aki bagocha okonyara koba bagosaria ekaru eye naki bagocha korwana basarie kere egento eki bakomera banto mbare ekero bang'eire gosaria nomanyete ogosaria ekero bagokorekana abanto abagosari kende gionsi bakomerana kende gionsi ase ogotacha okonyora igo ogogiata gwasuka gochia motwe. Bono Yesu ere arigeretie goika ekerenge ekio ng'a tari igo rioka naende nigo arigereirie ororire ng'a ase agachetwe ase eng'encho ya obonene bwa Nyasaye enchera agosariwa na obosaria bwa abanto ba Nyasaye. Aye na amang'ana amanene ase ekaru yagachirwe buna egochi gosariwa obosaria obo tari banto baise ko bakobokora na gochi oratiga karatiga ensemo entang'ani twakwana buna Yesu aroche mpaka abana jeshi b'Abarumi bagocha ensemo ya kabere naende origereria mpaka buna abanto bari bakorokwa ase eriete ria omonene bagochi koreta obobe bagochi gosaria ekaru eyio naki ekogera rirorio ekero akorokia oboene obo
ekera koro kio obo eno bo gosobo bani obo una kolengano obo sali bo gujuja obo sali bwa abantu bo monene akoro kio obo ene buna bokoro kana igona kigeko gera koreta bono amaroro yogo semeria nga Yesu litukirimo na chaje koreta omwerio bwobobe nabo igona omwerio bwebibe bono elesoni ye egaro kwale ko yerigeria nkwaro chinge ye yare nge chinsemo isano enseme ntangani igeko chakere ngani yo ono yogo semerio ku Yesu na kwago chakera asemari ke 12 ekero korigereria kabunge kia 41 mpaka 44 elinde ensemo ya kabero gotebi ngo bosali boli bogo twachakere ke bunge getanga ni mari ke 13 goteanga bosali mbolewo na kia abantu bakweri ne so bosali obo elinde togo chakere ke bungo gie 14 ase mari ke 13 twarigereria igoro yokoboko ku bosalia elio ekero koboko ku bosali to kuruoto ende ke bungo 19 tukwanire igoro yemechande menene gochigocha no mweri tokorere okwirana kwa Yesu ya kabere nganchere nchakere ke bungo kia 42 ke lina ateba ase omokungoria akorua kitongoro ibere chinsini ni sana some buku ya obwate onyore ekarwe ya Herode igo ya bwate ekarwe ya Herode igo ya renge n'obunyomba obungimi kero mwara chire chikanisa chinyinge chinseme chinkororore buna chibagire oborumu obokoboke ne karu nero njabwato obunyomba obokoboke asikeri agekoro kwanga njabwate egeti kiabangina asabangina bakobera yani ine ruga ya borende tali egedi kere ime gototebenga enyomba Kenya mulirare kunyirokanga na ki women's atrium iga women's atrium igo no tebanga chisanduku nchiarengo chiabene ne chisanduku echegero na kurigereria chiarenge 13 echo chiare kobe kwa okoruerwa ao kere emo yesanduku eye igo yarenge ne ekerenga ao ekosekerenga kia bene buna bono toratebenga tiga tukiruka sama tukaya amakiange ekegancha eke monkengo tarenga torogete ekegancha kioko gora 5 ekegancha kio yekambi tobwate ekegancha abana mbagende kambuli tuomerana nabanche ne baito maororo otebenga nkerororo kia mangana budajo igebi epigancha mbire byarenge 13 ase engakiyo bono yese kera kuligiria buna korengana chi okurwe wowe sadaka gokorwewa okonene na ogoke nigo gukubekwa ase obosanduku obutwa kwanire lakini ekera kurigereria ekebunge ka 41 akanguswa nokorwa komo bora koyo nkiego era konguswa nokorwa komo bora koyo etobauti ne lingana ki abantu mbare ngororo amaentenyi erodenga abantu chitajiri abenyariti mbare ngororo korende momanyite muna engakiya kabeire otebanga kero onye no mwana siasa takurubesa abantu batarochi bagocha gotenga muntu takari kurwa iko ikabara aligereria abantu barorenga muntu naru na ndebese nene elinde bamotogie lakini korengana no korukuo monno yo ereta chiti korubu n'abantu bande bakorwa aba amaentenya akoorokia ere iga tarigeti gotogigwa asokoru kwaye ere ni gatagete ga kinche tigandu gochia semirbo ya Nyasaye na kigekogera arwete kelige sinini abwate no bosoku bwayenga nchenerwa asoma oyone akabeke getabo kia yakagenda igo chingaki chinde tigantebe iganga ta chale tuna bande bagotebanga chibese chito kuna kobeka chiariewa kero kende watenga bakwani aba baguchibali chibese chi nchirigo tumeka bona tutagete ere ta chale tinga igotindi gotebanga nto twara tindi gotebanga ntoba accountable ntoba balindia seni bayo monene etumekewe yaya lakini amabuli nga sankuru gochia ngikego chikokole rutare ngororase omo yo no linga igerwete
korwe emirimo yomonene egendere lakini ntete okomanyika obokuru mbware ngaki noena abakwani mbarororo bare koira okoboko baira okoboko maega erinde barusia nonye na ebitoki ebi lakini ere okorwegwo kwaye nkwarenga okwabakwani aba nkwarenga okwa mwanyabantu okwarenga okorwegwa ase eng'encho emirimo ya Nyasaye igo nokorwegwa gochia ase Nyasaye bono ekero amang'ana aya agenderete geka gesiniriga Yesu bono ekero agocha Yesu ngochare koraria ogosarigwa gwa ekaru ogosarigwa kwa ekaru eye ekiagera Abaisiraeli abanto aba abakwani abakoreri abasasimi baretirwe obokurumi nabo igo nobobe obosaria bwasoire ororo bwagendereire kurinde ng'a nonye ngati yokogenderera kwa obobo oyo obobo bogenderete omokungu oyo omobora kere nkiakorete ere akareta ogosasima kwaye gwake moika erwete kegima erinde tigantebe ng'a she represented sincere worshippers who still recognized the sanctity of the temple as the house where God desired to be worshipped. Yani agatenera akabaribaga lyabasasimi abo bare abo berwete ase enkoro yao bagoteba ng'antwe emirimo yomonene igebwenete gokorekana ase enyomba ya Nyasaye na Nyasaye no abwenete gosasimwa igo tiga tokora emirimo yomonene erio akanyara koba gakorwa esadaka yaye obwate ogosemeria ng'a nonye ngati yobosari obo emirimo ya Nyasaye ero goika ekoro kigoikegendere ntagete gotigera abwe ekiagera ngokwaneri bagomente gochiamo ensemo ya kabere nakwanera igoro yokwearigania igoro ya igenseme ibari bakorigereria twarure ensemo ya Jumapili bono togende enseme iyo ya Jumatata ase bari bakobara amatuko erinde tokwanere igoro yokwearigania ase obobe obobe bogochigo togende marike iyo 13 eyemo goika 13 ona gosoma lakini ng'anchere nsome kebungo kia 13 gioka egegoteba ng'ana ki kero yomo na ng'abanto nabakogeche ase eng'encho yane abanto nabakwange ase eng'encho yane korende oyo oratenene boronge goika omoerio naturiwe oyo oratenene boronge oyo oratenene bokong'u goika omoerio naturiwe 13 goteba ng'a everyone will hate you because of me but the one who stands firm to the end will be saved bono iga no nataka goteba ng'a aboroki wankorina bare omo egetuno kiemezeituni na ekero bakorina nonyorete buno ekero okorina egetunwa ninki okorora gochinse bakorigereria bakong'uswa amaiso abo gochia ase ekaru ya Herode agachire marike 13 ekebungo egetang'ani bono ekero orikorina egetunwa kwarorire ekosokorere endo orinete origeretie naki amang'ana agokorekana igo ogogete korora ebinto buna bigendete gokorekana buna amang'ana akorokana gochinsa aria igo ogwechegeri kegima lakini bono Yesu akoiraneria Yesu agokwana eri gotiga kero omonto gakumetie ng'a ninki gakogera akwana iga kebungo kia gatatu goika ebiabi nekero akoborigwa nabo igo nabarubi aba Yesu igakobaga okwiraneri kwaye chinsemo isatu ritang'ani igagokwanera obuya tigantebe ng'a obuya bwokorandibwa enchiri nabo igo na inki keokorekana ekero enchiri yarandiriwe inere ensemo entang'ani ase ensemo entang'ani igagokwanera ng'a ekero okorigereria naende natiga goteba ng'a eparare yayo irene Mathayo 24 nero nabo okorora amang'ana aikagokwanerwa buya lakini bono ekero tore ase egetabu kia Mariko ensemo entang'ani Yesu akorokia ng'a amabani
yo ababani bo boli mo bwango igamba che baimoke omanyete abantu bagokere kurigerera inge kagendete ekaru abantu barorire ng'ana kiagachire buyana kistoto chiachire bono ekero yesere akwirane directly igakukwana chinsemo ara gatatu ensemo entang'ani igagochaga tigandara ekebunge etang'ani gakobori ng'a then he went out of the temple. One of his disciples said to him, Teacher, see what manner of stones and what building are here. Ngaligereria enchira amagena yakorokana ne enyumba yagachira ekaru ekorokanaga. Yesu mono komote ekebungo giakabe. Do you see this great building? Nganuruche amagacha ya manene. Rigena nonyine limo. Trigocha gotigara. Bono okoiranerio okwo nokwo gokumisana koreng'ana buna koreng'ana okanyete oiraneriwe tango goteunga nagokira amagena aya narore ngige gokorekana yesere gakurigireria gwetania buna koreng'ana mwanya bantaroche igonga asenseme ritang'ani yeso igakorokia igontagete kominyoka kigima senjo chingaki bake kebungo kia gatano igo yeso akoiraneria ogoteba ng'ana ki aba bani bo borimo mbache bacha bwango iga na kogenderera aya guchikokorekana oya kwanera nabo igomana gokwana igoro yenchiri yo borime gochikorwe kebungo kigia gatano nomo elinde oisokoirana na 13 iye kebungo gia sawa mbake kianane ingi kego chikokorekana ekero obobani borimo bwansoire abantu bang'ere kong'ainereria abantu bakorokana ng'ana abakristo bare ayi bakorana nayo borimo abantu barigia akabunga akamo bagotorana buna batagete amang'ana atimaiti gosinko yarorore lakini yesu gakobata ing'ango chiare gocha asenga kiyo ingi kego chigia bororo kebungo kia saba ne kiana na tebanga omosuko chiore ko bororo abantu gochibare gokuminga bono korwa ng'a rirorio engaki yatoberere bobe rirorio omweri ochire lakini yekorukwe kinyamorero ng'a turbulence omosuko oyo no omosuko tu oitari oro omwerio igo umana kogote ikianane ng'a abo bado omweri torache nanda aboroki wa kuminga igo twira ng'a mang'ana buna kwana aibono na araba omweri aya umana kobata ng'a ekaru etarachi gosariwa ekiero batebiri kebungo gia kabere ng'a igena ndiri gochigotigara umana kobata ng'a ekaru kego chigosariwa etarasariwa igento ngerege gochigokorekana obosari botaraba enchiri ngochiere korandiwa ense yonsi erinde emanyekane na nonye nekero yesu agochikoirana mariko iyo kebungo gia kianda 13 kebungo gia kianda bononde mpaka gia 13 elio batebi ng'a enchiri nerandiwe no yesu ekerago chigocha goikatwe ariganie erinde korokia okwegena gwaito maiso marore buna omokungu otwasoma omoboraka buna akorete atari gojari ng'a ninki chibero bichi achigo chigokorekana ninki abantu abagochigokorera abantu abaroga nimbari ba Kristo igotate ng'a sing'enje abantu abaterweti tindi koru akarua obwato gosemeri ng'emirimo ya Nyasaye goikegende itigante beng'ana ki goika lazima tuwe tayari kuwasilisha imani yetu wazi bila kujali matokeo talima ng'ana ningi gego chikoba goikatoba ange koru enchiri gotenenero kwegena gwaito aijalishi ningi gego chikoba ekebungo gie 14 goika ya 23 orua ombimanyererio byogo sare kuogo na kigo chikoba ng'aki karu ego chigosare mbimanyereri kigo chikorora aso sare kwa weka erinde omwari okorera ng'a 24 mpaka 37 okwanera igoro yebimenyererio byomwario bwense bono ase ntunde chisato ebinto twarorera abuke okwanerwa ekenene nogosariwa gwekaru igo koboko kwobosari ngochikore gocha tigango koire kebungo gie 14 bono ekebungo gie 14 kebungo gie 14 abuna ikirense mo ya Jumaine go the abomination of desolation ekebunge ke ya 14 go te banga when you see the abomination that causes desolation standing where it does not belong
let the reader understand. Then let those who are in Judea flee to the mountains. Iga abonon ki akale gokwanera. Abanchani tigante benga Yesu ga iga gochaka kubwatania obosali bwekaru nobo bane bwaru eto na Daniel yase Daniel kianda 27 ogenda Daniel yeri 11 kifungo 31 no korera Daniel 12 ntu asome elesoni ya ange isato chielide ntu asome te chikwota ange ibere isato chielide ntu asome te igoro yobo bani toka kwanera igoro ye chichuma chiri sabini una kolengana engakie yo omonene wa Warumi omone yani Rumi tigante benga una ale gocha gosalia omochie gose ekaru nyuma nyuma yogo kwa masihi igo ase chinga kiechio tokanyoranga onere omosalia toisa na se kitabu kelia kokinyorande buna kolengana omosalia oria igera se I think Daniel kianda 26 na 27 okwanera buno omonsi okaboko kuri kogosaria buna kolengana omosaria oria agochiko ichori Yerusalemu n'obosari bwaye bantu mbare bakobeka oborai abantu abareta obosaria banchira obosari bwakorekana mpaka abantu beitia ng'a nkigekogera omorai buno oyo anyarete koba gagwanjirwa anyare koba gakora naki ekogera noe kero kwera nase egitabu kia Luka 21 osome ekebungo kia 20 naki gekogera ase Luka ere akobeka buna kolengana abomination ye okwanirwa obosari obo bokorokana bogochikogocha n'omosari oyo ere igagokwanera igoro ya abaruani b'Abarumi buna abarumi engaki y'Abarumi nigo barenge konyanyasa abantu igo baikaransirete abantu lakini ate onye nabwate chingaki tangana kwanera amang'ana abere igoro y'obosari obo buna bwagenderete lakini nkeringa Luka era gokwanera igoro y'obogambe bw'Abarumi engaki eyo buna koreng'ana bogochigwanchera amang'ana y'obosaria asoe ase egati y'abantu na amang'ana aya akorekanete ase omwaka 66 nyuma ya Yesu igo totenga Yesu kabambirwe omosaraba emiaka 66 engaki tware goteba AC ekero omonto ore korung'a Sestius Gallus atebete ng'a bono asigaikeire ntagete koimokia Yerusalemu eye ng'ebogorie ng'eire nkore buna ntagete bono ekero abakristo bachikorigereria bakanyara koba bagoteba ase Mariko 13 ekebungo gia 15 mpaka 18 bagateba nki bono toratarere omochie oyo ndoche ng'a obobe bwatoikerere iga obosari bwachire igo toratame totorie amagima aito eria abakristo bagatama bagatiga omochie oyio Yerusalemu bagatama bagachigotoria amagima abo na erio omwaka oyo buna era omoruoti oria Nero agatoma Vespasian erinde achiche atebe ng'a mang'ana buna akorokana iga buna akoraba ase abantu barwanire obobe bwabeire omoruoti buna akoratoma abantu ng'a genda ng'omokwana n'abantu abwo bakanye chinkoro bono agatoma omorai oyo erinde agende gokendia chinkoro chia abantu aba bakanye chinkoro erio agatiga Tito agenderere agenderere n'obosari bwagendererete ororo goika koreng'ana omwaka oyo omwaka 70 ekero omochie oyo osaretigwe bwensi bono ekero okorigereria ase elesoni yao egento nkere ntagete gosoma korwa ororo
akalaini ya kukomo elionsa bwasi lesson ya yo bwate standard yego tebanga. Instead, the abomination likely refers to the planting of the Roman pagan standards in Israel during the siege of Jerusalem in the late AD 60s. This was the sign of the Christians for the Christians to flee, which they did. Bueno, abuno nataka ukore nseme ya jumaine ngana king. Ekero obosali bwacha agega sensemo ya Jerusalem. Bakarigereria nga mang'ana aya asi yaikeire ntori gochigopenya ntori gochigotenena togenderere bono ase rumi eria bagotebanga yegesensi yani ya etari ya abegeni engaki eyo yare kogamberense igo banyarete ko bagocha chinga kinji gitoke kero kende gojo mututorigereri buna korengana bare kogamba engaki buni eyo buna ba chete bakanyoranga no na abantu umuntu bakwigwa engabuna torense ense umuntu tokwigwa kero kende no togokwana okonyona nga Spanish totenga ba Spanish patake gotogambera igo bagunchule Biblia oche Spanish elinde onde bwensi uraga niko some Biblia wika some Spanish gyoka nagiye ko gara mangana amange asinga kiyeju abantu bare gotigara kwegeri no ne Biblia igo bare gokwane ke Latin asinginjo na kyo kyale gokwano mono bone minu yende gakonga no ne kera abantu bagochikonyora nga ba interpretinga ngigia kwanwa Saitani agatebanga bone gentongo kora intagete gotumeka marika ya kubakorekani akareta abantu bagaswa mutu bagansa gotora n'enchiri ekiagera kerio omuntu agonchora tari kero kikeri kirororo nayo tukamanyiti no nabo akero omuntu akwana amang'ana aya okoretera tari ari asoma kurwari directly na ba commenta yaye Saitani agotorana okwegena kwa abantu asinga ki na kobwa mono ase maiso marore gento kiaro kanete ngelingo bosari bogaje Jerusalem erinde una yesa tebeto bani boli kena ndia tigara no ene elimo iria ba Kristo bagatama kurwa senseme yo ekiagera asinga ki gento gioka gia tigeire no gotama batorio buguma bwabo ikibakolet wigomona Yesu ari arweto bobani Jerusalem okagwa nkoboriga na kitoranyare kuna tokwana iga na kitoranyare ko mwigena na kwege kanga chire chiane kene ni chia boronge na boy ko kwigena obobani buna korengana bokurwewa ase Biblia bono nkwanere nsemo ya kane na kwana igoro ya emechade menene gochigocha na chire ke bungo gie komina kianda semari ke ikomine shato because those will be the days of distress unequaled from the beginning when God created the world until now and never to be equaled again. Bono ase igagote banga ekiagera aini igara aba matuko yemechando kubwa mono etana korokana gesinse tungwa ogesoko tongu wense mechande yigo chugocha njana korokana no nyine ngaki kuruwa yesa kurunya sa tongetense no ego ikabono biko nyara ko biko wekani wa mechande ite ko wekani wa ego no gote banganaki ke munge ye komina kiano mwanchani ke roli gretie ndo yente bugata tai kanke ego nyuma yoko erera igoro yogo sari go wekaru Yesu igago kwana igoro yali yago chikokorekana engaki gati teben gati yengana yogo chakwaye elia kabere engaki emechande emenyenene ego chikokorekana litangani igago tebanga litangani ke bungo meronge ebere umana okoeranga mechando erenganaki ogotebinga litangani emechande ye igego cha sabantu bakorukunga wateule tigante benga emechande ye era abega tigati yengaki emechano no gocha kwa wakabere engaki yigati abu ataracha nengaki enyuma yogosari ogosari kwa Jerusalem kwabe katia mechande menene nebo ne mechande yigera abe gekoro agwa goche gekorwe gocha sa abantu bali bakorukunga abatenini kenyamore yago nga elect igono gotebanga abantu mbarororo baratigare barabegeni gocha si Yesu kebungo kemeronge ebere engaki yemechando nigo ebwata mangana amange ngatiga mangana kiasi gati yemechande
abantu mbare babwatete okwegena abatenine boronke igo barabe bagochandwa ndatebe ng'ana ki barabe bagochandwa ase eng'encho ya okwegena kwabo nabo igo abanto aba igo barabe bagochandwa na abanto bari babekire chinguru amo batebire ng'a into bono igo tonga buna tiga totebe buna ekanisa buna econference buna obogambi lakini botenete edini tiga mbeke ng'ana ebuya erinde oranyare koba gokoyigwa ase enchera ya bene kegima into buna totebe buna omoadventista ntobwate edistrict tugatwara division tugatwara conference tugatwara union ntobwate obogambi bwa ekanisa enchera bokogenda na obogambi mborororo bokobeka namo bwateba ng'a buna ekanisa nabo twaikeire iga togocha kobeka namo erinde tonyare koba tokoraa enchera ebwenerete lakini bono ekero nare kona korigereria gocha iga egoteba ng'a engaki eria nonyorete ng'a Napoleon nonyorete ng'a ekanisa ase engaki eria ekerumi yatebete ng'a bono rirorio ase eng'encho ense yabeire gegotogambera buna etagete bono inche tiga nsoke buna omonto bwa ekanisa inche buna omonto nkorokana ng'a nimwoirogete nyasaye erinde ntenenire ense ng'ewa obogambi bwa ense lakini inche na omokristo nkogambera ense iga erinde akareta okobwatana gati ya ense na ekanisa bikabwatana erinde akarokana ng'a oyo ere nabaga iga ase eng'encho ere na omorai bwa ekanisa nonyore buna mwakorarora abande na echipresident lakini nabo bara abarai bagoteba ng'a intwe na abakristo intwe na abarai ba ekanisa buna bono omorisia aratebe ng'a tiga ng'ende mbori opresident ayewe ntwarora oyomo iga aria okoewa agakora ogonchoreri okuya sana naende orare ororoirwe nere ogokora omonchoreri okobe sana buna koreng'ana na engaki eye egokorekana igo nogoteba ng'a emechando eye iga erabe ekorwewa gochia ase abachore lakini egento ekenene nataka goteba abwo ngeri ng'ana ki eye na engaki enkong'u kegima ase eng'encho ng'a oborai tiga ntebe ng'a religious power oborai bobwate obonyasaye gati yaye buna boria bwaraete ase engaki eyio engaki etogora middle ages buna natiga goteba iga abwo nabo bono erabe enchera buna eyio ase chingaki echio onyora amang'ana ayarire korwa magena eri ng'a ase chingaki echio abande igo barwete amagima abo abagasiria amagima abo ase eng'encho ya okogani kwabo kwa ogosoma ebuku na boigo abande bagasiria amagima abo yaani bagaitwa rende ase eng'encho ya okoba abegenwa ase eng'encho ya amang'ana basomire ase ebuku naki okogera ogochi gwasoma egetabu gia Daniel eri isano na ibere ekebungo gia emerongo ebere na ekia gatano na ishirini na tano nabo igo na ebungo binde biatotebia ng'a buna twasomete lesson eria na buna Daniel isaba ishirini na tano egototebia ng'a emechando engaki eye ya amateso engaki eye emechando ekaba goika amatuko emiaka elifu eyemo chiimi ibere na oisitini 1260 na eyio ase bari bakorigereria amatuko aya okorwa maega igo yarenge korwa omwaka 538 mpaka omente 1260 iga egochi gocha 1798 igo neyie yabete nyuma oratebe ng'a amatengenezo bono abeire buya ekaru yasariwe bono no abanto bagocha batebe ng'a bono tiga twagachi ekaru torokane ng'a twagachire chikanisa mbuya tore bono okorora ng'a ntwe na abanto turwete gochia ase nyasaye tiga totenenere ensemo eye nonye na oborai twairwe erinde bagacha nonye na echikanisa chikaru abanto barora ng'a amang'ana mbuya are nyuma ya amatengenezo abeire buya lakini immediately buna amatengenezo abeire buya anto barore ng'a bono oborai bogotogambera na obwa ekanisa bono kwanyora ng'a abakristo naende nari bono bagochanda mono lakini ekero okorigereria chinsemo chinde chia iga ari boraya amatesa aya napunguete ake ekiagera tokoinyora ng'a amatuko aya aetete ng'iki kiabete abange buna abakristo bari ba Yerusalemu baimogete bagatama abange bagatama bakagenda chinsemo buna iga aria ya Germany gose Switzerland erinde banyare koba
bagotama ogochanugo kwabo igo amang'ana buna aya Yesu unatebete atiekire gokorekana bono at the time Jesus warns about tiga nkorere ring'ana ria omweria tiga ng'ende ogocha kwa omwana omwanya bantu tiga nkwanere enseme eyio erinde ng'are koba nkokwa ribaga omentere bono gokonyora ribaga ogenda osome egetabu igoro kwa High Calling mong'ina goiti ngokwanera are ase okorangeria gwaito mono okonene Disemba 17 igarigete ng'a tunaweza kujua kwamba ikiwa maisha yetu yamefichwa pamoja na Kristo katika Mungu, tutakapojaribiwa kwa sababu ya imani yetu, Yesu atakuwa pamoja nasi. Na wone Yesu atolirire kurwa samariko ng'achinga kichonsi na abamona intu goika omwerio webiro omwerio bwe echingaki. Bono ensemo ya omwerio ngokwanera igoro gocha kwa Yesu eria kabiri. Na ikire kebungo gia 26 26 igegoteba ng'a ase chingaki echio abanto nabamorore omwana bwa Adamu ogocha gatigati yamare nechinguru chinyinge na obonene. Bono eng'ento kiabeire nemechando yagendereire banto kibagochando tari bonsi abanto bagochando na abakristo ase eng'encho yake bagochando na ase eng'encho yogosoma ebibilia na ase eng'encho yokwegena kwabo buna batenenire imara ase amatesa agendereire naki bagochando keri buna yagenderete omwerio gwogochando ogochikoika ang'e bono ebimanyereri ebiabeire bikorarigwa na Yesu ngochaka bire goikirana ebi nabiagokwana nkigegokorekana egento kegokorekana abanto mbare babeire bakorigereria amare na science buna into biabeire bikoba abanto mbare bakona korika ebinto biabeire gocha ebinto mbire biare gocha gokorekana na ebiakorekanire ebinde bigerete okona ebinde bitarakorekana buna bono okoro okorigereria egetang'ani ntwateba abu mwaka 170 1798 ntwateba ng'a engaki eyio nario emiaka eri 1260 yaerete eri abekire ng'a abanto mbachandwe ase amatuko aria emiaka eri bweyemo chiimi 250 nomo bono ekero emiaka ebere ekaera nyuma yogochandwa ogo kwabeire egento egetang'ani abanto bagachaka orora ng'ering'ana ki bwango iga ntwarora buna egesunte kiabe ense chideka chiria anto twarigeti gochierire igoro togoteba ng'a goika torigererie eclipse keri kabisa erinde torore na ng'ana kio mwaka 80 omotienyi gatano chitariki 19 egesunte gekaba mobaso torokanete na omotienyi torokaneti gesunte gekaba ekerima igo ng'a ebinto ebi bigachaga gokorekana mwaka 1833 motienyi 11 chitariki 13 ching'enang'eni chikagwa abanto bakarigereria ebi neinto birikira ase omogano bwense togona korigereria chinse buna bono tugatwara egento gegorokwa ng'a ching'enang'eni chikagwa nabo igo ebinto na ebinge biakwanirwe ase ebibiri komanoka isana eme ekebungo gia 14 amang'ana nare agokwanirwa ororo ng'a kobua mono ense egatengecha omotengecho omonene okaba omotengecho bono aya na amang'ana nataka gokorera abwo goteba ng'ana ki ebi na ebinto gati ebinto biri biakwanirwe Yesu atebete ng'a nyuma ya emechando emenene Yesu ataracha amang'ana aya bono nagenderere korokana ekero akona korokana gocha eri Yesu bono nachi korokana afterwards tiga ntebe ng'a nyuma ya amang'ana aya eri Yesu narokane igoro ase amarekiara nabo twasoma ekebungo ekio nabo igo igagocha na echinguru na obonene
nerio ntomanyete ng'a abakuete ime ya Kristo na baboke na aba bare moyo kebungo gia 26-27 ekiagera Yesu ase gocha bono buna togokwana iga moyo tore ntorakwa mbare barabe moyo engaki eyio ekero Yesu agocha kiara ntomaeti ndiagocha tokonya ng'a bakure nki gegokorekana Abathesalonika ya eritang'ani inye 15:12 yateba ng'a okomiami na okoramokia nabo onchorwe igo ntagete gokora goteba ng'ana ki Yesu iga agotoenekeria ng'a amang'ana aya ebikori ebi bibwateranetie obosaria bwa hekalu igo ntagete goteba ng'a ekero bakomoboria ng'a ndi amang'ana aya arabe Yesu iga agototebia ng'a iga akobairaneria ng'ana ki ekero morarora ebimanyereri ebio rirorio momanye ng'a bono omwerio ngocha Yesu ngocha are ogokora nori ng'a Yesu iga akorwa okoenekia ng'a ekero ebinto ebi akorekanire ebikore ebi bionsi igoro ya ogosariwa kwa Yerusalemu ebi buna biabanetwe biranyare koba bigoikerana 30-31 nabo igo omana gokwanera igoro ya ogocha kwaye eria kabere na omana gototebia ng'ana ki onde taiyo ekiagera abanto korwa bono batebire ng'a bono twabekire egento gegakorekana chitariki echi nege chitariki echi nege chitariki echi bono okorora ng'a noe mwaka noe engaki eria yaba William Miller igo batebete ng'a okora ebinto ebi biakorekanire gocha bono tiga tobeke chitariki okorora ng'a gocha bakabeka 43 ng'a okorora ng'a chitariki echibori Yesu nabo aracha 43 kero omwaka ya 43 otaba omonto omaagacha agateba ng'ana ki esisi no agateba ng'a bono asigekeire ndo chitariki igoro agocha nechi October 44 bono ekero bachi korigereria 44 tacha bagakwa omoyo ine eresoni eri twasome kwote chikwota ng'a ibere chiarire erinde tukamanya ng'ana ki amang'ana agenderete engaki eyio igo Yesu nogotokorera ng'ana ki in as much ebinto ebi biakorekanire buna atebete buna koreng'ana ebinde biaekerane mpaka chitariki echi chiabekirwe gochimaega bono ntobwenereti goechanda kobeka chingaki ng'a ndoche ibiaikeranire egetigaete nogocha kwa omwana omwanyabanto naigwete ogoria agoteba ng'a Yesu ngocha are bwango iga akabeka chitariki na abande barure korwa maega batebire gocha abanto mbagenderete goteba Yesu agotokorera ng'a kebungo ngokorera 32 mpaka 37 Yesu gagokora gagototebia ng'ana ki sarasini igagoteng'e kene nabatebirie ekiare eketigegoeta till all these things take place oike ebinto ebi bionsi biaikeranire bono omana gokwana ng'a ekiare eke ekegori eke tigegoeta bono ekero agokwanera erieta eria ase engaki eyio ekegori eke abanto nabo bachete goechanda bagoteba ng'a okora na ekegori giaito 33 omana gogokorera ng'a eyio tekoa amatemo ochake goteba ng'a chitariki gete ogotebia ng'a korende rituko na ensa onde taiyo omanyete nonye na abamalaika igoro nonye na omwana omwanyabanto korende ntata bweka omanyete 32 igo iga akogotebia igo erinde onyare koba okomanya ng'ana ki otebire ngochare bono ngaki ende yonsi nkoroka are onde taiyo omanyete chitariki engaki ndiri riagocha lakini bwango iga ngochare ensemo yaito rende nereri nokona korigi ng'a nte karamu twake amabaga toroya amatuko yagoteba ng'ana ki ensemo yaito nogokesha nokweyarigania inkaete 37 bono nakorera ekero ogotirimboka mpaka 37 igo okonyora ng'a ensemo yaito enene nokweyarigania kazi yetu ni kukesha na kuomba. We must watch. Igo Yesu otebire ng'ana ki ebinto ebi buna koreng'ana biabanetu gocha biekeranire
ensemo ye itenene no kwiarigani kira kyo kwiarigani kero Yesu agocha kwarore obosari obogenderete ayo gakorukunga matuko mwerio na kigekogera omoriki rituko ria yarataka gotwira ni gochia se gitabu kia Marko 12 gochagera abunga bado kwegena ngotigarete goke na kia kuburingera omwana omwanya bantaraje Mathayo 24 ng'ananyo oro kwegena asense igonga okwegena ngotigarete goke nonyo obosari bogendete buno omokungu ori omobaraka akoteba ng'a inche tigandu chitongoro chiane ibere mbarororo bado bagocha gotigara barabegeni bagotenga nonyo obosari bwagendereire nonyo ebinto mbiri gokorwa ekanisa ime buna bwende gokora inche goikante nene boronge na okora ensemo yane erinde akero twanyora ng'okwegena goke ngotigarete abwa amatuko aya omwerio gochandu na goche ebinto bionsi mbikerane buna biatebetwe lakini omwerio oye omonto gochigoterera nori obwate okwegena ase Yesu nabo igo oyo oratenene goika omwerio nere bweka oratoreki aina aro twegeira asere esoni yeri tukoria rero nenkerenge kenene ase amatuko omwerio nogotwara okwegena na gokora amaronge na gotinena boronge bono ng'anchire nkorere gabu ngira nase coordinator erinde atoigorere enchereria amabaga erinde okay bono nabo okobata *6 erinde naigoire mute themselves. Okay. Morai na iranira so. Morai na arenga coordinator lero. Bata *6. Mbia mono na jiri ko igore kare kwanogera Tali mangana bono gendere mbia mono. Mbia mono nyabwanyugure gakimbia mono asengencho yokoreta mangana ya iga asenchera endonge bono utasari kinsa igonkorwa mabaga keri kwarora mocha atakwana nchwango totebi keri otaigwa boriango igoro bono batasta sisi una tebire lindo soe okwanire inte kenene tulindi na gotegesia akoigwira tunabona igwa ereseni yako tebigo nchurende gaki abaro kiunga imwajia Twamute tie ba ko bata *6 yo tete go bata *6 kwa mana kuigora. baigure buna kwa batebirigo manyeti abanyu gwete ngana batweigu kabisa usento taigwa Pongeza my brother. ana toko olirenderi baga Na ekeri nda sabire baba ya. Tuna usanga diganda muori gomo. Ngadi ngona bego tegire. mobolie Kuna na ko na kiti diganda ori na boko bori kwa na kwa ba igora ro ngati diganda ori ndiende hizo kana sa. Ndigo chai. Yamona seri baga. Yamona se ontiri my brother mano kakurwarika. Engi watu ere nyingi ya. Nina atana chande tu asengi ncho ya ito. Egero tora muetikane na incho na tanto chandu asengi ncho ya aye. Egero tora chandu asengi ncho ya tora seke una gochayua. Igo tora nyoro gotoleka. Iga bana banya sae te toka na nchira kiwa apesio. Abora achecheri ngo para gento kete nga bantu baba gosiere nga eto gotogwena te ogwana. Bantu bandi bagosere nga eto gwena te oga igo wachani basengi ncho ya naenda eto liro ya njiri oboso. Aye tiga bagochecheri lakini ogende kokore mirimo yo monene. Ando okoro moyo monene ubyezo. Nasaye ni yabo kwachere guti yaye. Ubisi otamanyeti baje otokonyora nga engo aye mwana one njuko tigango akota ya ramaya.
igabana banyasaye tiatu tikana soma nene okore mirimo nibagakorire itukondire tutakwane itukondire tutatere itukondire tutarandie tutateria abantu buya banyasaye iko tikatokore gasile manene diamona ase my brother se de nyingi diamona baba se nyingi yoko yere sabuna diamona tele sentwe tuegedigu asinje kuiwekana asate asini mwalimu senyenyere ntrebia twayegure nale ukwana li tkolia Jumapili ase omubura koyo arwete kitongoro ibere yesaga ikaransa karigererie buna bakubeka sadaka cyabo cyo kwagacha ase bitono biri byarenge gari ya 13 abantu bacyaba n'ekirifu kinyinge bayimuke rigoro yiga abantu barigire amanoti babeka ime abandi babeka ime umuntu noyo muburaka agacha iko kananga obwato bwoba ngonde nande tarora ngi kyabwate aringani okoboko kwa ime undi tarora nakubeka noni tuamanyire ke to changa ekero wadi seine abantu bagotebanga naruri kilifu komi naruri merongebere ayekero tabwati igogo chikomuno kwagenda kwabeka bukiruga to kwana iringa narwa nabukote byo kwanga toteba aibe nabekire umuntu yakabeka bukiriru lakini kabeka bukiriru obomaene Yesu agancha bunarwa igagoteba sele seninga ki erege kogote tipi age kogotia akabeka bono nande buna akabeke kirabwate tatigariti lakini bali bane barusit nande bagatigaria igo bono tali byonse barwete bono omuntu rege kogote tipi paka nona erebika kiyanga tamantingi yawo chikorio kwira nanka ona Yesu agatabanga ki igarwe nero rwete kinyinge mono nti bona Yesu arigerete asomuntu oyo igarigerete buno muntu erwete obwanjani abwate kirakuru obwanjani abwate asemirime yare atagiti kibese cyayi kikore atabani ntigara bucyara kugice nyumbe ya munene yagachi nandi yaote ngote turasele seninga ki abarai bechinga kiria babo Herode babo Kaifas balingi barungi ngoita ni balingi kibesa kyo monene kyekanisa igo bono nabo bwo amanyire ngambororo lakini tunyako totemina ki taimangana abarai mbali go kore mirimo yawo bunebwenerete omuntu nabarwete nabali bana nabo barwete kinga kiga inturuko nyola kikanisa kiko gacha etaisyo monene bagacha sikanisa isadaka bagacha nga tutara akarugendegete usomo pasta gete tutara aegwa inturuko kitadaka kigende busyo bazaga uchigacha bona banonya sae bona ekero kwarure taisyenye sanye sawa tebanga kawita isiyaye ne yaye tebya mwanya bantu ekero egase uchikokora badi abarai nabo maitenga ki etaisyenye sae yekore ikineke abapasa bakanwe neke tokonye neke tokore bona ngakirende toko abantu bandi batabanga ki ekibese gito cyari rumono cyari ringa kentambe ntokurwa bona ye ngi wataka itaye wate nga karue itote wasele seninga ki inga bali bakurwa it is true that leaders have a sacred responsibility to use resources in accordance with the will of God, but even if they do not, those who give to the cause of God are still blessed. Aye kwarule ayengonyorori ngoseni wole tiga bali bako nya ko misuse bali bako chibeka asita bweneti bali bako chibeka se otaro chinga bako era ucha lakini ayo kwarule
kwa manya kina arure buna sa achigete ense me ikumi na arure isadaka na arure ai kwa beke wesiri amaboko kone sababu yao ele ngomanya ngai kio chokore mere ngai kio chokore njabe kwa aga yo senjibekiri twatebu ngaki togendere kurwa egekwera ebisimi tutobwate nande itukuria la misieye itukuria la misi nazo tukwana na simini gaki inara tebanga Yesu ngochare Yesu yo the coming of the Son of Man nga nakere riso ngari morore nakere riso ngari morore nga itote nga ki nga ekere sagocha igere sort of personal igere personal nga kere personal aje norori ese kragocha igura ba secondaria usisa chinda abantu batimokire seme ya Yesu ekonde yera aboke ditangani keresa gocha norabe nondabe usigo to anyore ngaki ditukerio sragocha injetinda atkwa aitura kusuno nditarakwa ntomonore ekragocha tilie personal nande igera be yento ki kera igwekane tadi bobisinga ki nga alikanya wesani nga ninje Yesu omondo litangara ta chita katebanga na Yesu nabo gocho kwa Yesu kokarego ya kera omondo na morore nande igera abendo ke koigwekana etarumbeta nebugigu abantu bose pi baigwe paketa rumbete kubuga paka abantu bakwete kale babo bakubokiwa ine tarumbete koigwekana mono nande batabanga ki everyone will see him when he comes kera monto oikama igo agatabanga ki biawe zenda mono bono mongainwa kakyo nditato ngainda waranya sai nga Yesu olyolengi gose Mount Elgon Yesu olyolengi gose Mount Kenya Yesu olyolengi gose Arari Mount Elgon ya Yesu kragocha etarumbeta nebuge ntongainwa nonya krebi ndebyo nsibiko endrete ndugwete kisegi ndigendrete Russia mbagendrete Ukraine mbagendrete na Kenya moroche mangana gendrete oro paka chizi chonsi pi kisegi tichire lakini bona lende ntongainwa si Yesu gachite agaika Uganda no akale Yesu gachite agaika usen Tanzania no akale usagaika ya na kire riso ngari morore igarache aye personally ngatura murisi ngatura morole ora morobu no munya buronge uso gose ora piele go kwete no munya bibe eri ndeka ragocha eri agatato na dia ayocha kubokiwa oirwa so muruka nakale usigora abuke etambete ntagani ogenda suma wakana kale esati gato seni byamno mwalimu byamna abana nyasaye togende to kuigwa dingana di yogukumya tigende to tusikyanga na nyasaye di tukaserinde byamno asinginze yo komento kuya kwanya bwataraniri nse kinanza gukwa na gabo na kiriri ese ni nanchirare ko tusaikindi asayo mwana uyo mtakwanira mango kwanire na nche nare ko tusa yani ko tosasini ni ga gumbya murali ase ama nokera ligenda ruwana marogoba iyo abu ese lige nandiko base linde ngaba bale ko aigwete biyabata kete kwa Yesu muna yuna kolenga na ekarwe alenge complex yani yalenge yengencho baigwete of course muna no muntu buna kwa gache nyomba na bakade ko ira bageni ba oboro kiwe ukagere terende ko so oganya bako mutenga ongera bona kero bakagerete kero aba bari kuna kumoro kinga imai ga kwende kanise ye karwe yemere yengencho embuya Yesu na bamaite embuya lakini akamakawatenga ki bono igena ndika ibirjo gutigara asiri igena rinde naende kwetani yabuo etwate tunga iga irete chinga kichinene chinga kichinyinge asoko nako batebia inga yani kubagwani gose kubatebinga mutimutwe
na mana na karoro gochi motwe e kel murage ndre ku korobo kole libuao obo kole libua na yani ba kole libua po gochi asaba antobe gochi asaba antobe nsi amanga ang mbanyora ne na makongu chinge nchawa mbanyora ne no teswa atemwa na abande wika ukeroko lakini amako batebiga timondo kanonya nabo igo mutwaro moyo kumura kiagara murara uno muko machenu na hende none kimo chukwana singa kiyi mona gukumia ekiagera umuko machenu abakonyi bukarandi mumanye kimo chukwana egenda abatabase nkelingaki babe bikira babe kamacho nona yosa komanya ngomugaringo tugutari ngesiye na monwale gosa ote bibu ngata bunyere bosyo tinka uretugo seno no yani mbuye tacherero tageta obokongu obu atali ye umirane igora ateme chujini orena ki kwae pire gosa to umirane tina atali ye bono batebi bugo iganga ki emechando nere mote na ororo lakini omone izako batena ki babe macho ba go asentira ki asentira yogo saba no kuganya watch and pray bagoche baligererie na gusaba ekiagera ayago chikobanyora taye singiri cyabo kuline na singiri cyo manene biyamono na ba menteri kenya saba kwa sidi ndiye ayaga tinyodire samagongo biyamono so komento kuya takina take ya weso yominta kwa neire etage kabone kise noroche chiarire etage kababa mbiyamona so mwalimu asere siniya samaya nanche moyo minta abwa abamwanire miuti asebige na rita tigare igoro leje rinde moyo minta tebire yeso maitega barigeretie akaba no goitana igawa koteba nga akaba no yani agaitana paka akarenga ringa aboroki gwaba kurubuna na kire na baro omaite barabubiranga byabo ego byaringe nga yeso kire abarusie asobo ubugambi bw'abarumi ukire bono yani bagogete baruki ngense nkakibono tuhagakire barigere amaisabo garinga asense barigeretie karuba bakumitinga bono iyenere amagacha maya lakini yeze karakoriye ikinkoro cyabo akarora ahanya akaicyana imyabo yaye nariako batebinga muno muruche magena yekaruye kame kaiga teko nyara ko bigutinina na munyiruche igo asenkerende nga agataka kubarushi irenga byabo asense asokurigerie magenderero yense abaire akabaire biranga byaye igoro ko batebinga monyore mutanda moka bamwe byonsi ya mwagakire n'abakonye lakini yegento kira abakonye no kolemereria imechanderi muranyore kusugweini na intugo cyastore egwani akekara yesa kubarusia bwa kubaira ese ogocha kwaye terasi day ase gocha store ngana intwe tutoteberera kare tukurigeje mangana yagendere to kukorekana go kira rituko tunyare ko batokorengere turusi birengere gita sinse yiga turigere yeso kyagara ogotembera kura biyamana sa komento kuya timanye ti kigega no to korera bana na kwera iri umurari koranga okay biyamana wana lingana ndire ntagete go kwana irimo elinde tokorera lingana nkoiranira ni iri omono yo omoboraka engane ine yo kantagete ko beka chinguru elinde nkorera mangana nare akorekanira shi amatuka yo moerio kera naro twere gukwana amatuka yo moerio mangana nara akorekanire ekero kurigireria shi abantu abange abantu abatenengu bagocha ni kirobichi nyinge
una twasomere leso ni tokoranga Yesu akabarigereria hata comment inde igoro ya okoru kwabo korende gero kurigereria umubara koyo okoru kwaye igokwa mungusite nabo igo akamotogia bono eginto nata komenta ngeringa igakorokana igarua kubwa byonse pi abantu aba bonse pi mbarwete lakini asokoru kwabo mbatigariti ere asokoru kwaye igakungutete pi tatigariti ona ine ere point asokoru kwao ngana nere okwaru ngatali okoru korenga ine korende no okwerwa korenga ine kirende no gotengana ki tali injiri togoteba ninga kero montalente dola 100 shilingi 100 mpaka no yo okonyora 100 yumutinyo mogima umukunti elinde kokote pi arue miyo atigale bosapi korende engana ye chinguru mono ne ringa okorwa singinje emirimo ya Nyasaye nkori gotegemea amakorwa yabarai inere ngana ngokwana ngore elinde gwekane kegima nga okorwa singinje emirimo ya Nyasaye tirigotegemea amakoru yabarai elinde emana gotebekana ngokorwa okorero rinko bwenete gokorekana tobwenete korwa abarai bedini ashinga kiye yesago kwanira mbarenga abakurumi nga nonye nabo Yesu tabakwaniriti tatebete nga bona asinjo bara abakurumi irori gache okoru kwao karagotininia kera abantu ambare banga ya onye tokurigereria kayaba mbarengo anania mbaro abantu abakurumi gati y'abantu abange okonyoranga kinga kiyo chiarenge among the worst nabo igotobeza kwiranga Yesu omuntu Yesu Nyasaye ngakiatare kumanye namanyete nabo igo namanyete igotobeza kwiranga nata amanyete nagiekogera namanyete nekene ng'abarai mbabwate ejukumu yogotumikira ebyarurwe asingire bwanete nasing'encho yokobwa nokogani kwa Nyasaye nogwanja kwa Nyasaye lakini ng'a nonye nabo mbari goikirania nonye gikunyarekana ng'a mbari gokora buna koreng'ana ebwenerete bari bakorwa asing'encho emirimo ya Nyasaye bado mbasesenirie ase okoru kwabo buna omokungu oyo asesenitu eng'ana ya omoerio toigure amakiaya matuka ya omoerio abantu bande gati yaitu twarorire chino ne chikanisa chinde bagoteba ng'a bono ng'ento tokora asing'encho conference tirakora barai kurwari mbarakora buna tutagete asing'encho okorora ng'a kero kende ekanisa eye ntoraigwa nonya na omorandia buna nkari ogoteba ng'a omorandi tutagete no moratwa tokogacha esadaka yaitu abantu baba barishe bateba ng'a ekanisa eye bono tweteneneire ntobwate morandia bagacha esadaka bagacha okorwa kwabo tiga totebe ng'a kogacha esadaka gose gotenenia esadaka nokorwewa ekero abarai bakorire eng'ana geteta bagogetie gose bakora emamincha nokogani kwaino eyio na eng'ana ere embe nabo igo na eng'ana ya ogotemwa naende ntebe ekenyamore ng'a na eng'ana it is wrong igo onye mang'ana are tware kwegera naende korwa ase elesoni eye nakorera ndiri ng'ana ki ogotemwa nkoro gokorigereria ng'a abanto aba abarai aba baro barakora buna tokaneti buna ebwenerete togache igo totige korwa ase emirimo ya Nyasaye emirimo ya Nyasaye tigeme ntu chinguru chingaki chionsi erinde ekoreke na enchiri erandigwe goika omoerio chinsemo chionsi chiense nerio omonenerane buya mono kegima aso koba monancha siri tukuria rero tiga Nyasaye abaseseni mbia mono ase eng'encho ya okwegera kwa rituko ria rero ng'emechando eye emenene torachikonyora emechando eye iga Nyasaye natobisie naende ekero torairwe ase ebigambero nero ogochigotoa amang'ana torabe togokwana morisi saba morandi saba nkongo mwari Nyasaye karatiga gokora ibisio Nyasaye ere nagenderete gokurinda naye umana kugochaka gutire chisadaka ng'atuire chisadaka
Nyasaye ro tigino. Ya baro bonge naska. Asante sana. To saya baro. Ya sawi to mbiya mana so bwanche ni bwao. Mbiya mone kiera wato ene ke irienga matuka yo moerio na kiyesa ya kwanerete na boy gona kyo bwa ni bwonsi pio bwa ruete wekera ne. Tuege ni renga era wato lierire yoko ba mona intu weka moeri wichingaki nete ne na boy gona yeso nkwira nare na inde elinda chikutuye. Twakobolirio twabere wi toto chene kingima o tuarigania so buruote bwao na asichinga kichi. Otokonye totenine imara so kuina waito ili totenine to lendete na boigo tukoganyete wancha kwa kale kasirite somotolia. Amen. Amen.